Mae'n hyfryd fod nhw. Ydy, dyma rai o'n cyd-disgyblion. Helo. Helo, Glenn. Helo, Lisa. Helo, Hannah. Neis gweld ti nôl. Dewch. Tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deilad dy deunas, gwneilad dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni yn dyledion, fel y maddeuon innau un dyledwyr, ac nac arwain ni y brofedigaeth, eith i'r gwaren ni rhag drwg, caneseiddio tir denas, a'r nerth, a'r gogoniad, yr oes oesoedd, amen. Dewch gadewch i ni ganu llawen i'r arglwydd. Diolch i ti o'r am ein caru ni, diolch i ti o'r am ein caru ni, heddiw yma nawr. Halleluia, molwn di, halleluia, molwn di, halleluia, molwn di, heddiw yma nawr. Nawr, plentyn bach yn dlygu lawr, wrth y wendid trigar mawr, paid a'n gwrthod Iesu da. Amen. Ysgol Sul Glynarthen 2022. Ddathlu hartu hwyl ar stri, ddathlu byw ar Iesu. Dylen ni gyd ar hartu bob dydd, am fod byw yn caru. Bob blwyddyn, mae'n hardal ni dod at ei gilydd i ddathlu'n Cristnogaeth yn y Gymemba Bwng. Mae ganddyn ni'r traddodiad unigryw o llyfrganu y pwnc, eleni, y gwenbydau'r testyn dan sylw. Dyma i chi flas ohono. A'i fi fyny'r mynydd, ac wedi ddod eistedd i lawr daeth y disgyblion ato. Gwyn ei byd y rhai addfwyn oherwydd caint hwy weld Duw. Ystyr gwyn ei byd yw bod yn hapus i bod yn gwybod yn bod yn gwneud yr hyn sy'n iawn. Pobl addfwyn yw'r pobl sy'n gweld gwerth yn pobl eraill. Pobl sydd yn helpu pobl eraill. Ac fe aeth y casgliad tuag at hala ambulans yn llawn wyddau meddygol i Wcrain. Yn ystod wythnos cymorth Cristnogol, fe gerddon ni godi ar iar. Oedd wagen hir, ond rydyn ni'n cael ei noddi i wneud hyn lles pobl chaiffodus yn y byd. Eleni, roedd yn elusen yn canolbwyntio ar fenywod a'i helpu i gael sgiliau newydd mwyn gallu gweithio. Yma yn Ffendisyn, mae'r festri wedi cael ei droi mewn i ganolfan y gymuned a banc bwyd. Drest iawn, yn gymaint o bobl yn ffili prynu bwyd. Ond gyda help y banc bwyd a phobl eraill, bydd pawb sy'n helpu gilydd. Diolch i Dduw am arwain yr arwyr hyn i sicrhau fod gyda pobl Llandysul ar ardal bwyd ar eu platiau nhw. Oes gael ei Rheswm i ddathlu? Oes!